Для средней жизни в Краснодаре, в зависимости от того, где ты работаешь... 120 может. 120. Вот, да. Но некоторые люди выживают даже на 30 здесь в месяц. Bir şey söylemek ister misin Türkiye'ye? Türkiye salamlar. Salamlar. Doktorlar burada 50.000 rubleden 100.000, 120.000 rubleye kadar kazanabiliyorlar. Menüyü görebiliyorsunuz. Her şeyle aynı. Fiyatlar bir cappuccino 81 ruble, latte 119 ruble, americano 75 ruble. Приехал в Турцию. Самое главное, хайнап не терять. В Турции, в Адыгее, в России. Arkadaşlar yeni bir günden hepinize merhabalar, saygılar. Krasnodar'daki gezime devam ediyorum. Tabii Krasnodar'ı gezerken arkadaşlar sizlere bugün biraz daha fazla yaşamın içinden bilgiler aktarmaya çalışacağım. Buradaki yaşamı yani Rusya'daki hayatı size daha fazla anlatmaya çalışacağım. İşte eğer buraya gelirseniz, yerleşirseniz oturum izni nasıl alınır? Rusya'da nasıl yaşayabilirsiniz? Eğer gelirseniz hangi işlerde çalışabilirsiniz? Neler yapabilirsiniz? Yine fiyatlar, insanlar, bunları sizlere göstermeye çalışacağım. İşte ev fiyatları, ev kiraları, burada maaşlar, bütçeler. Bunların hepsini konuşacağız bugünkü videoda. Bu birinci RVP yani RVP denilen oturma izni size Rusya'da 3 yıl kalma hakkı veriyor. Burada yaşayabiliyorsunuz. Ve ondan sonra da ikinci süresiz olan VJN isimli oturma iznini alabiliyorsunuz. Bu da burada süresiz kalmanızı, seyahat hakkı veriyor size. İstediğiniz yere gidebiliyorsunuz, çalışma hakkı veriyor. Bunu almak gerekiyor ikinci olarak da. RVP yani geçici oturum izni arkadaşlar 3 yıllık veriliyor ve uzatılamıyor. Yani genel olarak başvurabiliyorsunuz. Buraya gelip 3 aylık mesela örneğin turistik vizeyle gelip burada bu RVP'ye başvurabiliyorsunuz. Buna genel kota diyorlar ya da kota dışı şekillerde başvurabiliyorsunuz. Rus vatandaşıyla evli olanlar örneğin ya da Rusya'da yatırım yapanlar en az 100.000 dolar yatırım yapmanız gerekiyor belli sektörlerde. Eski Sovyet Sosyalist Birliği Cumhuriyeti vatandaşlarıysanız onlar da Rusya'da oturum izni alabiliyorlar. Bu RVP'yi alabiliyorlar. Bunu aldıktan sonra da arkadaşlar kalıcı oturum iznine başvurabiliyorsunuz. Kalıcı oturum izni yani VNJ olarak bilinen oturum izni bu ilk oturum izninden sonra başvurabileceğiniz bir oturum izni. Bu izinde size Rusya'da sınırsız yaşam, çalışma ve seyahat hakkı veriyor. Vatandaşlığa geçiş için de temel oluşturuyor. Rusya'da 5 sene yaşadıktan sonra VNJ ile vatandaşlığa isterseniz başvurabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu oturum izni yani VNJ'yi aldıktan sonra, sınırsız oturum izni aldıktan sonra tabii onun şöyle bir olumsuzluğu var ya da şöyle bir şartı var daha doğrusu. 6 ay boyunca yani yılda 180 gün boyunca Rusya'da kalmanız gerekiyor. Sadece 6 ay yurt dışında geçirebiliyorsunuz. Arkadaşlar bilgileri anlatırken size tabi burada gördüğüm insanlarla da iletişim kurmaya çalışıyorum. Şimdi yanımda Vladimir var. Привет. Приветствую. Как дела? В целом неплохо. Vladimir, я хочу спросить тебе несколько вопросов про Краснодар. Как жизнь здесь сначала? Как жизнь здесь? Да. Я скажу так, это очень весело. Люди бывают, конечно, чуть-чуть злые, но большинство добрые очень. Каждый тебе поможет, если там пакеты тяжело несешь, каждый подойдет, тебе поможет. Вот так вот. Что еще? Весело здесь, очень. Весело. Это такой, можно сказать уже, Краснодар как город-курорт. Вот. Много приезжают из других из стран, то есть много у нас национальностей. И все добрые, все друг к другу очень хорошо относятся. Нет никакой негативной ситуации у нас. Отлично. Что тебе понравилось
Три вещи больше про Краснодар. В Краснодаре? Да, Краснодар. Доброта людей, это первое. Второе, погода. Погода прям вот завораживает. Ну а третье, много возможностей здесь. То есть можешь заниматься чем угодно. Работы здесь много, то есть каждый тебе поможет. Там. Это самое главное, доброта людей здесь, в Краснодаре. Сегодня я больше говорю про то же экономика здесь. И... Здесь про экономику? Да, про экономику в Краснодаре. Ну, сколько надо заработать здесь для комфортной жизни? 120 может. 120. Вот, да. Но некоторые люди выживают даже на 30 здесь в месяц. То есть вот, ну, это экономия, то есть продукты закупил на месяц и все, и готовишь дома. Некоторые люди, ну, чтобы еще развлекаться было, да, чтобы денежка хватало. Ну вот, 120 это вот плюс-минус, ни больше, ни меньше. Чтобы ты мог выйти на улицу, прогуляться, зайти куда-нибудь покушать, там, с друзьями сходить, отдохнуть. Вот. Если для вот такой жизни, то 120, я думаю, хватит. Один месяц сколько заработают люди обычно? Как, например... Ну, здесь люди зарабатывают, вот я как говорю, да, от 30, и, ну, и тут уже будет варьироваться цена, там, кто-то получает 120, кто-то 150, кто-то, если на хорошей должности, уже будет выше, там 250-300. Но это уже очень высокие должности. Yaptırımlardan dolayı tabii daha evvelki videolarda anlattım çokça. Markaların ismi değişti. Ya da kendileri isim değiştirerek Rus piyasasında kalmaya devam ettiler. Burası da McDonald's. Fikusna, Itochka. Lezzetli ve işte bu kadar demek bence. Şimdi içeriği de size şöyle bir göstereyim. Fiyatları göstermek açısından geliyorum buraya. Yani ucuz yemek yerseniz şöyle bakın. Mesela hamburger sadece dana eti 105 ruble. Menüye, evet, yazık menü. Böyle görüyorsunuz. Birçok dilde İngilizceyi seçelim mesela. Menüyü görebiliyorsunuz. Her şeyle aynı. Fiyatlar: bir cappuccino 81 ruble, latte 119 ruble, americano 75 ruble. Buradan siparişinizi veriyorsunuz. Şuraya gidip alıyorsunuz ve yiyorsunuz. Böyle. Bu da en merkezi olan yerlerden bir tanesi burada. Yani fiyatlar da arkadaşlar yeme içme için, eğer işte McDonald's'a veya benzeri bir büfeye gelirseniz maksimum 5 dolara kadar bir öğün yemeğinizi yiyebilirsiniz. Ama tabi restoranlar da var. Zaten yol üstünde geçiyoruz bazen. Geçtikçe sizlere göstermeye çalışıyorum. Onlarda yerseniz yemeğinizde fiyatlar tabi 2 kişi örneğin 3500-4000 ruble tutar. O da yaklaşık 50 dolar yapıyor. Arkadaşlar tabii gördüğünüz üzere şehir tertemiz. Yani parklar falan, her yer böyle tertemiz. İnsanlar neşeli. Güvenli bir şehir genel anlamda. Yani Rusya'nın her yeri aslında öyle. Ve tabii bu da şehri böyle hem yaşanası hem de böyle turist olarak geldiğinizde de gezilesi bir yer yapıyor. Ben şimdi kendi açımdan size biraz deneyimlerimden bahsedeyim. Yani burada yaşamak nasıl, Rusya'da yaşam nasıl, bunları anlatayım ufakça. Az önce konuşan arkadaşın, yani Vladimir'in anlattığı gibi arkadaşlar, burada aslında iş olanakları çok fazla. Yabancılar için de çok fazla iş olanakları. Ama tabii mesela çoğu zaman insanlar soruyor. Bu sorduklarınıza istinaden de biraz anlatayım. Şimdi yani gelip burada çalışabilir misiniz? Tabii ki bu az önce anlattığım oturum izinleriniz olursa çalışabilirsiniz. Bunların dışında kaçak olursunuz. Ve geldiğinizde de tabii yani aslında bu artık nasıl söyleyeyim, bütün dünyada aslında geçerli bir şey. Eğer bir mesleğiniz, bir özelliğiniz varsa, elinizde bir sanatınız varsa, tabii ki hani şey değil, yani bir mühendisseniz gelin burada çalışın anlamında değil. Fakat eğer bir terzisinizdir, ne bileyim işte bir tesisat ustasınızdır. Eğer Rusya'ya gelirseniz bu işleri yaparsanız, bunlarda da mesela, ya da berbersinizdir, çok para kazanırsınız. Az önceki arkadaş da biraz, yani burası fırsatlar var derken biraz bunu kastetti. Meslekler demişken tabii size burada biraz da kazanabileceğiniz
maaşları söyleyeyim ya da insanların kazandığı maaşları söyleyeyim. Burada asgari ücret arkadaşlar 23.000 rubleden başlıyor ve artarak 40.000 rubleye kadar çıkıyor. Niye böyle derseniz, mesela çünkü Rusya çok büyük bir alan ve bu alanın yani bazı şehirleri bazılarından daha fazla maaş veriyor. Bu emeklilerde de böyle. Emekli maaşı da 25.000 ruble. Mesela Moskova ortalamasını söyleyeyim size ben. 25.000 rubleden başlıyor. Yani 12.500 lira yapıyor. Asgari ücret de bu şekilde ama çoğu insanların ben genelde bu maaşlara, yani asgari ücrete çalıştıklarını pek görmedim. Burada ortalama maaşlar 60.000-70.000 ruble arasında, 80.000 ruble arasında değişiyor. Mesela bir kafede çalışıyorsanız, işte ne bileyim bir otelde çalışıyorsanız bu şekilde değişiyor. Onun dışında bizzat benim kendim gördüğüm ve tanıdıklarımdan duyduğum maaşları söyleyeyim size. Mesela belediye otobüsü şoförü arkadaşlar 96.000 ruble alıyor. İkiye bölüyorsunuz bu rakamları bu arada Türk lirasını bulmak için. Orada çalışan kondüktör, burada hala bir kondüktör sistemi var. Krasnodar için söylüyorum. Çalışan kondüktör mesela 74.000 ruble alıyor. Geçen bir yerde gördüm 80.000 rubleye mesela güvenlik arıyorlardı. Benim eşim de ortodont arkadaşlar, yani diş hekimi. Burada mesela bir devlet hastanesinde çalışıyor, çocuk hastanesinde. Onun maaşından bildiğim kadarıyla da doktorlar burada 50.000 rubleden 100.000, 120.000 rubleye kadar kazanabiliyorlar. Ama tabi burada doktorun deneyimi ya da görev yaptığı yer falan hepsi etki ediyor buna. Mesela burada şöyle bir şey var. Bizdeki şark hizmeti gibi diyebilirsiniz. Eğer bir köyde çalışıyorsanız köyde çalışan doktor daha fazla kazanıyor. Ya da daha fazla deneyiminiz varsa, tecrübeli bir doktorsanız o daha fazla kazanıyor gibi ayrımları var. Ama genel maaş skalaları işte 50.000'den 120.000'e kadar diyebiliriz aylık onların da. Şimdi de Kazaklar ve Rusların birlikteliğini simgeleyen anıtın yanına geldik. Şöyle üstünde de 1696-1896 yazıyor. Yani 200 yıllık birlikteliklerini ne istinaden yapılmış olan bir anıt. Burası da yine şehrin merkezi noktalarından bir tanesi. Şu karşısı tiyatro ve yönetim binaları var. Şehir gördüğünüz gibi gayet güzel. Yani yaşamak için birebir şehirlerden bir tanesi Rusya'da. Özellikle bu havasının böyle olması zaten Rusların da buraya olan ilgisini arttırıyor. Ülkenin geri kalanının fazlasıyla tabii soğuk olmasından dolayı ve bu meydanda da böyle oteller var geldiğinizde konaklayabileceğiniz. Arkadaşlar ben bu arada neredeyse her videomda altyazılar yapıyorum. Biliyorsunuz altyazıları eğer sürekli bir Rusça konuşma ve şey varsa bunları kendim yazıyorum bizzat ve bu da bayağı zaman alıyor. Bayağı uğraştırıyor. Onun dışında da 13 dilde altyazıları da ekliyorum. Başka dillerde de isterseniz izleyebilirsiniz. Bu da bizi şu noktaya getiriyor arkadaşlar lütfen. Yani bayağı emek harcıyorum. O yüzden beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Gerçekten destekleriniz olmazsa, yani siz eğer değer vermezseniz maalesef bu videoların bir kıymeti olmuyor. O yüzden lütfen destek vermeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Maaşlar konusunda şöyle noktalandırayım arkadaşlar. Yani mesela siz de Rusya'ya geldiğinizde taksi şoförlüğü yapabilirsiniz. Tabii bu az önce söylemiş olduğum oturum izni ya da Rusya vatandaşlığı almanız durumunda yapabilirsiniz. Benim tanıdığım taksiciler olduğu için söylüyorum. Mesela Krasnodar'da iyi çalışan bir taksici arkadaşlar aylık 300.000 ruble, 250.000, 300.000 ruble ya da 200.000, 300.000 arası diyelim kazanabilir. Maykop daha ufak bir şehir. Adige Cumhuriyeti'nin başkenti. Orada da yani 150 ile 180.000 ruble arasında kazanabilir. Burada karlı bir iş ve şöyle bir güzelliği var. Burada bir taksi plakası falan gibi bir uygulama yok. Yandex.Go veya başka bir taksi uygulamasına aracınız varsa kaydettiriyorsunuz ve hemen çalışmaya başlıyorsunuz.
Tabii orada tek şey, bu uygulamalar belli bir komisyon alıyorlar. Yani size yolladıkları her müşteri üzerinden bu şekilde para kazanabiliyorsunuz. Ama söylediğim gibi yani bayağı fazla para kazanan tanıdıklarım da var. Ya da tanıdıklarım demeyeyim sadece. Daha önce bindiğim taksilere de bazen bunları soruyorum. O rakamlar onlardan öğrendim. Yani bu duyduğunuz rakamlar onlardan öğrenmiş olduğum rakamlar. Arkadaşlar şehirde ulaşım böyle troleybüsle, otobüsle, dolmuşla ve taksiyle yapabiliyorsunuz. Bir metro yok yani burada. Şimdi burada güzel bir pazar var. Tabi bu kadar fiyatlardan, ekonomiden bahsetmişken size biraz çarşı pazar fiyatlarını da göstermek istiyorum. O yüzden buraya geldim. Pazara girmeden önce de önemli bir şey söyleyeyim. Bu Rusya-Ukrayna gerginliğinden dolayı, Rusya'nın askeri operasyonundan dolayı arkadaşlar, Krasnodar Havalimanı 2022 yılından itibaren kapalıydı. Fakat şu an açıldı bir ay önce ve isterseniz Krasnodar'a da artık direkt uçabilirsiniz ya da seyahatinizin son şehri burayı yapıp buradan tekrar İstanbul'a dönebilirsiniz. Здравствуйте. Arkadaşlar evet, pazara girdik böyle, sağ olsun Alexey Bey var burada. Yardımcı oldu bana. O abla Türkçe biliyorsun. Çekebilir miyim? Tamam, malı çekeyim abla. Азербайджанский уже похож, да? Da, to же самое da. Abi abla Azerbaycanlısınız. Çok güzel. Çayları, geçen Azerbaycan Göl Çayları değil mi bu? çayları, Karalyok Azerbaycan, Hepsi hurma Azerbaycan'dan. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada Azerbaycan'dan insanlar da var. Ürünler de var, her şey var. Türkiye'den de Kasım'da Aralık'ta gelecek dedin. İnşallah. Sağ ol abla. Maşallah. Görüyorsunuz insanlar ne kadar sıcakkanlı, böyle hoş karşıladılar beni. Vallahi fiyatları da söyleyeyim size biraz. Bakın patates 60 ruble. Bu как называется это? Rechka 100 ruble. Redka. Salatalık 100 ruble. Patlıcan 100 ruble. Biber 100 ruble. 150 ruble kırmızı biber. Fiyatlar böyle arkadaşlar bu aralıkta. Arkadaşlar vallahi pazarda gördünüz zaten, herhalde Rusya'da Azerbaycanlılar genelde yapıyor değil mi bu manav işlerini? Azerbaycanlı pazarda olmasa ne kadar olacak? Doğru diyorsun. Senin ismin ne kardeşim? Ha? İsminiz ne? Ferit. Ferit. Memnun oldum Ferit. Ben de Selçuk. Nasıl burada hayat? Fiyatlar güzel benim gördüğüm kadarıyla. Ne diyorsun? Pahalı değil mi? Yok, baha, kıymet yok. Kıymet yok. Sredni. Sredni. Orta seviyede. Güzel. Çok. Türkiye'ye bir şey söylemek ister misin? Salamlar abi ya. Çok teşekkür ederiz. Sağ ol. Çok sağ ol. Böyle bakın meyveler de var arkadaşlar. Bu yaban mersini 1300 ruble kilosu. Hurma 350 ruble. 200 ruble şöyle yine hurmalar var. Kakoy dışevli. Вот это? Вот это. 300 ruble. 200 rubleye var. Bu da feyhua. Bunu hiç gördünüz mü bilmiyorum ama bu genelde şeyde yetişiyor. Это откуда? Feyhua. Abhazya'da. Evet. Daha ufak olanları da 200 ruble. Bu da 250 ruble kilosu. Gerçekten tadı çok güzel bunun. Denemediyseniz bir gün yolunuz düşerse buraya deneyin. Arkadaşlar şunu söylemem lazım. Gerçekten buradaki insanlar acayip sıcakkanlı. Здравствуйте. Еще раз здравствуйте. Как ваши дела? Хорошо, у вас как? Отлично, спасибо. Это Турцию. хорошо İstanbul. разговариваете. Я учу каждый день. Да? Ты любишь. Bakın burada şöyle de şey var. Приехал, Шах. Шах сам к тебе приехал. Подходи. Şöyle de incir bile var hala. Onu göstereyim. 200 ruble. Abi burada şimdi insanlarla konuştukça tabii şunu da görüyorum. Türk dizilerini acayip seviyorlar, izliyorlar. Ve şey yapıyorlar. Bak burada da yeşillikler satıyor bu ablamız. Şunlar turplar. Сколько стоит это?
Вот это редиска. 150. Петрушка. Петрушка. Кинза. Кинза bu. Это кинза. Burada 50, петрушка укроп по 25. 25. Да. Спасибо большое, abla. 100 gram. Hı? Ну, 100 gram. Evet, 100 gram kadar. Bu kadarı 25 rubleymiş. Güzel. 12,5 lira yani. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel. До свидания. Çok güzel bir pazar. Hareketli her şey var. Şunlarda biz sucuk diyoruz biliyorsunuz. Как называется? Чучхела. Чучхела, да. Это грузинский или Грузинский. Кавказ? Кавказ. Kafkazlı da. Evet. Больше, да, грузинский. Больше грузинский. Ну, почему? Армяне тоже делают. Evet, bunu Ermeniler, Gürcüler birçok şey yapıyor. Biz Türkiye'de de yapıyoruz. Орех и сок там. Да тоже Турцию есть. Это у нас Турции есть, да? Мгм. Ну, это национальное. Çuçuhela. Чучхела. Çuçhela ismi de arkadaşlar. Bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten rengarenk bir pazar. Yani sadece bu pazar için bile aslında bir video yapmak gerekir ama fiyatlarda gördünüz hiç de pahalı değil. Böyle bakın şöyle uzunca bizden değişik şeyler var. Как называется? Şalot. Luk şalot. Да. İsmi Luk şalotmuş arkadaşlar bunun. Enteresan şeyler var yani. Ход такой. Aha. Острый очень. Arkadaşlar burada mesela bu uzun biberin acısını satıyorlar. İzviniti. Şöyle tanesi de 4 tanesi bunun 100 rubleymiş. Bakın şöyle. Наверх, смотри, наверх. Daha da acısı böyle. Ha, doğru. Şunlar da arkadaşlar süper acı biberler. Böyle kurusu. Arkadaşlar böyle baharatlar var. Görüyorsunuz birçok kimyonundan kırmızı biberine her şey var. Yöreye özgü böyle soslar. İşte birçok şey var ve pestil var burada. Yine bize yakın. Bakın. Pastila yazıyor şurada. Birçok şeyden yapılmış pestiller var. Şöyle abi görüyorsunuz burada nar suyu da satıyor, narlar da satıyor. Здравствуйте. Ve aleyküm selam abi. Nasılsın? Sağ ol, yavaş arayın. İyisin. Azerbaycanlı mısın abi? Evet, böyle görüyorsunuz yani rengarenk bir pazar. Çok güzel bir yer. Sen Türkiye'den sen mi? Türkiye'denim abi, İstanbul'dan. Bunu hara yaparsın böyle. Hara çekeceğim. Ben bunu YouTube'a çekiyorum. Bir şey söylemek ister misin Türkiye'ye? Türkiye salamlar. Salamlar. Oldunuz mu hiç Türkiye'de abi? Yok olmamış. Olmamıştım. Ben yalan danışabilmem abi. Güzel. Ben de daha Bakü'de olmadım. İnşallah olarım. İnşallah ben de Türkiye'de olarım. İnşallah. Allah korusun. Çok memnun oldum sana. Sağ ol. İsminiz ne abi? Şükür. Şükür. Allah'a şükür. Allah'a şükür. Böyle. Tamam. Çok sağ ol. Siz de sağ olun. Narlar Azerbaycan'dan Narlar değil mi? Azerbaycan'dan. Gölçay mı? Yok Sabirabat. Sabirabat. Gölçay yok. Anladım. Gölçay'da bayram olacak. Bayram. Noyabr ayının ahırında. Bayram. Nar bayramı. Aha, nar bayramı. Nar bayramı. Ne zaman o? Noyabr'ın ahırında. Noyabr'ın sonunda. Tamam. Kasım'ın sonu yani. Tamamdır. Oldu. Allah şaban veresin. Size de sağ olun. Evet, burada da ballar, işte çerezler, cevizler, fındıklar her şey satıyorlar arkadaşlar. Pazar böyle gördüğünüz gibi burası kapalı ama dışarıda olan alanı. Çok güzel bir pazar. Değişik değişik kokular var. Eta dila Ruski van banyo. Banyo da banyo. Daha evet, bu da Rus banyosu için daha evvel de göstermişimdir. Böyle satıyorlar. Buradaki aromalara bir bakar mısınız? Yani gerçekten o kadar güzel ki kokular. Zapah очень хороший, да, travı da. Şimdi de içeriye gireceğiz arkadaşlar. Şöyle içeriği göstermek istiyorum size. Burası da kapalı alanı pazarın. Daha fazla işte et, peynir ve benzeri ürünlerin. Tabii yine gıda, meyve ve sebze de satılıyor. Bakın. Kocaman da bir pazar yani. Şuraya baksanıza ne güzel. Güneş ışığı gelsin diye de çatısını açık yapmışlar. Şöyle etlerden başlayalım. Bakın etler var burada. Pastırmalar, sucuklar her şey var.
Kilosu da kalbasa okuyorum. 650 ruble ile 850 ruble sucuğun kilosu. Şu pastırma. Yani Rusya'da birçok şehirde var ama bu envai çeşit böyle şeyler var. Turşular var. Yani her şeyin var. Bakın burada karidesten işte ufak ahtapotlara birçok şeyin turşusu yapılmış. Domates de var. Zeytinler var. Peynirler var bakın arkadaşlar. Şu Sır Adigeyski yazıyor üstünde yanılmıyorsam. 1 kilogramı 600 ruble. Şu tel peynir bizdeki kilogramı 900 ruble. 1450 ruble şeye benziyor. Kaşara benziyor. Evet. Parmesan. Parmesan da. Parmesan peyniriymiş. 1450 ruble kilosu. Otlu peynir var. 2500 ruble kilosu. Bu bayağı kıymetli bir peynir belli ki. Yağlar, peynirler, her şeyler var. Şunlar da tütsülenmiş peynir arkadaşlar. Adigeyski sır da вот эти. Bu Adige peyniri. Bu da suluguni tütsülenmiş füme peynir yani. Bu da başka bir değişik peynir. Çok güzel. Pasiba. Her yerde olduğu gibi bal da satılıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kilosu da bakın şu 200 ruble. Bu 400 ruble. Şu kadar bir kap 250 ruble. Evet, birçok farklı çeşidi var zaten. Bu kadar bakın ne kadar farklı çeşidi var. Я сам из Турции, Стамбула. Мы живем в Краснодаре. Вы сами откуда? С Адыгеи. От Черкес, да? Отлично. Тоже Турцию у нас много черкесов. Да, я знаю. Да. Там много, когда... Это адыгейские мертвые, Да. Шинжи, аул Шинжи такой есть. Какой аул? Шинжи. Шинжи. Да. Отлично. Ну, как вас зовут? Меня зовут Николай Васильевич. Николай Я Васильевич. 30 лет пчелами занимаюсь. По-турецки как пчела? Замбур? Замбур. Чылан? Нет, пчел. Как его зовут? Arı. Ари? Arı. О, я должен знать по-турецки. Да? Я на арабском асал, Aha. мед, а пчела нахла. Nahla. Да, Сирия. Это моя любимая профессия. Я полжизни, мне 64 года, вот 30 лет я занимаюсь. 30 лет. Сарой, Сколько да. лет вы здесь продаете? 30. 30 тоже здесь. Я построил этот рынок и здесь живу. Ага, отлично. Я работал в администрации. Что-нибудь хотите сказать адыгов Турцию? Ну, для адыгов в Турции самое главное хайнап не терять. В Турции, в Адыгее, в России, чтобы хайнап всегда у людей, у адыгов был. Желаю всем адыгам счастья, успеха в их труде. Все трудятся люди. И русские, адыги, и турки, все трудятся. Всем здоровья, всем хорошего успеха в жизни. Всем адыгам. Evet, etlerde az kalmış. Bakın şöyle 650, tabi bu domuz eti 650 kilosu. Gavyadina Voteta'da Да, вот это говядина. 750 ruble kilosu şöyle yazıyor. Yani 375 lira yapıyor. 400 lira bile değil. Burada işte en pahalı. Antrikot тоже самое, да? Вот это цена. наверное. Antrikot da kilosu 750 ruble. Баран. Evet, orada da kuzu Хорошо, да. kuzu kol var. Bakın kuzu kolunda kilosu yine 750 ruble diye düşünüyorum. Artık bu kaç kilo gelirse o kadarını alıyorsunuz. Yani gayet uygun. Valla baksanıza yani 750 ruble kilosu. Hindi şöyle bakın kocaman hindi 4500 ruble tamamı. 2250 lira. Кролик, заяц. Кролик. Bu da tavşan bakın. Это сколько стоит, знаете? Сколько стоит? Килограмм. 900 рублей килограмм. 900 kilosu 900 ruble.
2000 rubleymiş şu gördüğünüz tavşan. İlk defa tavşanın böyle satıldığını görüyorum. Evet, bunlarda çeşit çeşit kuşlar var. Bakın 450 ruble olanı var. 600. Aha, ufak tavuk bu da. Onların fiyatları. Hasiba. Ну они мусульмане, они могут это не есть. Arkadaşlar bu sanırım Мусульмане все едят. Когда у нас тогда здесь не стали торговать, я Bu- возил майков. tercüme ettim, yani su sıçanı çıktı ama sıçan değildir, bunu yiyorlarmış. Ne olduğunu bilmiyorum, bileniniz varsa yazın. А майкопы уже ели. Я туда больше начинал. Нутрия. Eta Nutria'da. Да, нутрия. Ha, bu bildiğin sıçan ya, su sıçanı çıktı. Bunu yiyorlarmış, satıyor. Bakın Müslümanlar da yiyor bunu diyor. Grozny'de bile satıyorlar diyor. Вот, нутрия. Bu işte. Enteresan. Первый раз я увидел вот это. Вот, видишь. Ну и выращивают. Bu gördüğünüz hayvan şu işte. Сколько стоит килограмм это? Как? 650 rublede kilosu. Arkadaşlar pazarda yok. Burası da hırdavat bölümü. Şimdi buradan çıkıyorum. Sevgili arkadaşlar, pazarda böyleydi. Gördüğünüz gibi birazcık tabii sizleri buraya kadar getirmişken pazarı ve fiyatları da daha çok göstermek istedim ama enteresan bir şeyle karşılaştık son olarak, görüyorsunuz. Yani Müslümanlar da bunu yiyor diyor. Sıçan, bildiğin sıçan. Bilmiyorum, hiç yiyen var mı? Ya da yendiğini biliyor musunuz? Eğer bununla ilgili bir bilginiz, fikriniz varsa söyleyin lütfen. Ben ilk defa gördüm. Onların yalancısıyım yani. Krasnodar arkadaşlar çok güzel bir şehir bana kalırsa. Gördüğünüz gibi. Yani yaşam alanları, parkları, işte bütün bu olanaklarıyla birlikte güzel bir şehir son olarak. Yani şunu da söyleyeyim sizlere. Son bölümünde videonun. Burada ev kiraları şu şekilde değişiyor. Mesela 3+1 ev. Burası tam merkezde bir yerde tutarsanız yani 45-50 bin rubleden başlayıp 120 bin, 130 bin, belki daha fazlasına kadar çıkabiliyor. 2+1'ler biraz daha düşük fiyatta olabiliyor ve işte 1+1 falan isterseniz de 25 bin rubleden işte 60 bin rubleye kadar falan çıkıyor. Ama şehir dışında biraz olursa da fiyatlar ona göre biraz daha düşük oluyor. Şunu da söyleyeyim, tabii Krasnodar şehri Rusya'nın büyük şehirlerinden bir tanesi. Nüfusu 1 milyonun üstünde kayıtlı olan, hatta kayıtlı olmayanları da söyleyecek olursak bence 1,5 milyona kadar bile gidiyordur turistleriyle falan birlikte. Ama tabii ki bir St. Petersburg değil, bir Moskova değil, o yüzden oralarla kıyasladığınızda daha ucuzdur yüksek ihtimalle. Eğer burada mesela biz kendi ailemizden pay biçerek söyleyeyim, 2+2 kişi, 2 yetişkin bir çocuk şeklinde, yani çekirdek bir aileyseniz burada minimum bence 200 bin ruble kazanmanız gerekir normal bir yaşam standardınızın olması için. Eğer daha rahat bir yaşam olsun isterseniz de 300-350 bin ruble civarında kazanılması gerekir bu şehirde diye düşünüyorum. Tabii yani işte genel anlamıyla, genel hatlarıyla böyle buralar arkadaşlar. Şurası da sirk. Şu an çalışmıyor ama eski Sovyet yapısı. Как вы относитесь к Краснодарскому краю и его региону? Отлично. Невероятная сенсация. Сначала, как вас зовут, скажите, пожалуйста. Меня зовут Филипп. Меня зовут Даша. Я Симона. Очень приятно познакомиться. Я Сельчук из Турции, Стамбула. Из Стамбула? Да. Это Сегодня я снимаю ролик про жизнь в Краснодаре. Мгм. Сколько надо заработать здесь для Хороший. комфортной жизни? Так. Или вы студенты, сколько надо вам? Ну, я не студент, я работаю. Средняя или жизнь, где ты
Для средней жизни или для жизни, чтобы, ну, ни в чем себя не отказывать? Средняя. Для средней жизни в Краснодаре, в зависимости от того, где ты работаешь, квартира здесь минимум стоит 20 тысяч, 25. Но это студия будет, да, аренда на одного человека, 20-25. Квартиры есть очень хорошие за 20-25 тысяч. Просто проблема в том, что такие квартиры находятся в очень дальних районах Краснодара. И в основном по районам и ориентируются, потому что работа находится в основном в центре, где-то поближе. Вот. Поэтому это не очень удобно, но если захочешь, то есть да, можно. Получается, уходит 20 тысяч минимум на квартиру съемную. Продукты, ну, как у всех людей, на одного человека тысяч, не 30. Ну, я не знаю, я вообще не ем. В общем, скажи, сколько просто. Ну, я просто не знаю, сколько для здорового человека, который нормально ест. Ну, вот для тебя сколько? Так я почти не ем. Что мне делать? Короче, где-то, ну, я думаю, в месяц тысяч точно 20 должно быть. То есть 20 тысяч на квартиру, 20 тысяч на еду. Это вот основное. Ну, допустим, 30 тысяч для... Вот, 50 тысяч это прям необходимое. Если еще прибавлять хотелки какие-то, там, гулять, ходить. То есть нам сейчас тут всем по 18. И, я не знаю, каждый из нас по-разному живет. Вот. Но мы все это проходили, все эти пути. Так что я могу сказать точно то, что 1065 точно в месяц для Краснodara нужно. Arkadaşlar, Krasnodar işte böyle bir şehir. Rusya'da yaşam genel hatlarıyla bu şekilde. Bugün sizlere elimden geldiğince buraları göstermeye, hayatı birazcık daha sizlere anlatmaya, tanıtmaya çalıştım fiyatlarıyla, yaşam standartlarıyla. Ve artık bu videomuzun da sonuna geldik. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.